Oke teman-teman, saya sekarang sedang berada di kuburan umum Kristiani. Sekarang Anda sendiri. Kedatangan saya ke sini sih, saya pengen cari sesuatu. Yang menurut warga itu sering terjadi hal-hal ganjil di sini. Wow, seorang orang melempari saya. Terus saya baru masuk. Nah, jadi pemakamannya ini semacam di gunung. Makanya ada naik turun begini. Malam ini saya sendirian. Karena saya nggak bisa tidur, jadi saya jalan-jalan dan suasananya pun sedang ada gerimis ya. Kalau ini pemakaman juga, awas. Kalian bisa lihat. Ini pemakaman juga. Wah, oke. Kuburan juga ya. Kalian lihat, pemakamannya penuh. Kalian bisa lihat sampai sana penuh dengan pemakaman. Mungkin kita sisirin dari dalam dulu kali ya, baru kita memutar nantinya. Oh, ada pohon bambu. Wow, saya dengar suara semacam orang muntah-muntah. Kita lanjut. Ada sesuatu jelas memukul seng. Wow, indah di malam hari. Terus ini rumputnya terlihat lebat. Ada orang loh, semacam ada orang di belakang.
teman-teman, cukup menakutkan juga ternyata setelah diikutin sesuatu di belakangku. Ini di tengah-tengah pemakaman sendirian. Wow. Di sana semak. Ini pemakaman Dayak dan orang Kristen ya. Di sini ada pemakaman bayi. Dan ini juga kayak pemakaman. Kita lanjut jalan-jalan. Ini tarik. Nah, di sana masih banyak. Gue mulai rada-rada sesak ngikutin gue sesuatu. Gue merasa ada seseorang laki-laki ya, badannya hitam semua, tapi hitamnya itu bukan hitam berbulu, hitam semacam bekas orang terbakar gitu loh, hitam bekas orang gosong, dan kelihatan cuma matanya merah dan badannya gosong-gosong gitu loh di belakangku. Dari tadi ngikutin mulu. Nah, lihat dia macam menurun begini. Wow. Kalian lihat. Oh, kuburannya banyak. Lihat sendiri. Oh, kesini kayaknya full pemakaman. Oh, di sini ada pintu keluar. Saya tadi pintu masuknya ya. Kalau menurut saya sih ya, pemakaman nggak tahu sih ya kenapa. Oh, di sini penuh. Teman-teman, ada suara langkah kaki orang di belakangku. Ada suara langkah kaki orang. Gak ada ya. Misi numpang lewat.
Oh, ternyata kuburan. Oh, di atas sana juga ada guci loh. Ini udah sekitar jam 1 malam teman-teman, dan saya sendirian. Sedih lihat. Wow, saking banyaknya kuburan saya pun merasa bingung buat nyari jalan keluar. Sini kan tadi sedikit memusingkan. Wow. Ya teman-teman. Kita lihat lagi. Banyak salib-salib. Gue sih takutnya kuburannya roboh. Karena biasanya kuburan mereka ini cuma di semen doang. Nah kayak gini kan mereka bawa-bawa harta, TV, segala macam buat bekal mereka di akhirat. Jadi mereka itu nggak ditimbun sama tanah teman-teman, mereka di semen gitu aja. Sedikit bingung mencari jalan buat keluar karena saking banyaknya kuburan. Wow. Gelap banget teman-teman.
Nah teman-teman, ini adalah pusat tengah-tengah pemakaman, dan saya bakalan tinggalin kamera saya di sini untuk sementara. Oke, kamera ini bakal saya tinggalin untuk sementara di sini.